Nuummi ilinnialerusuttut kollegiani inissaqanngitsut inissaqartikkumallugit inissianik attartornissamut aningaasaliisoqaqqittariaqartoq SIK-p inuusuttaasa siulittaasuat Peter B. Mølgaard isumaqarpoq. Kalaallit Nunatsinni ilinniarniartut ilinngartittaaginnarsinnaanngilagut marluk kollegiassaqartinngilatsigit. Uani sapaatip akunnerani TV-kkut nutaarsiassiinissarput kingulleq allanittaaq sammisaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Radonip Narsami ajornartorsiutaanera pillugu misissuinerit nutaat ukiamut ingerlanneqareerpata Kommune Kujalleq qanoq iliuuseqarsinnaassanersoq ersarinnerulissasoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Illup iluatali sitaannarissaarluartarnissaa kaammattuutigaa. Narsami radonip ajornartorsiutaanera Kommune Kujallermiit qanoq iliuuseqarfigineqassanersoq suli aalajangiiffigineqanngilaq. Misissuinerit nutaat massakkut takkuttussat ukiaru piareeriarpatta, kommunip illuutaani qanoq iliuuseqarsinnaanersoq taanna naliliiffigiumaarparput. Nunap iluaniit gassi radioaktivitalik radonimik taaneqartartoq Narsami illup iluini annertuujusoq ukiut 20-ngajaat matuma siorna misissuinerup takutippaa. Siunissamili illulioriaaseq Narsami iliuuseqarfigineqarsinnaasoq borgmesterip Stine Egedep avaqqunneqarsinnaaginnarpaa. Pingaartumik ilisimaneqarmat qangali Narsaq radonimik annertuumik peqarfiusoq. Taanna taassuma siunissami eqqumaffigilluarnissaa sani eqqunneqarsinnaanngitsoq naatsorsuunngilara. Ukiummi 20-ngajaat matuma siorna Narsami illup ilui misissuiffigineqarmata taamani agguaqatigiissillugu kubikmeterimut radonneqassuseq 139 becquereliusoq takutippaa. Taamaalilluni Narsami radonneqassutsip qaffassissusaa nunat tamalaat peqqissutsimut suliniaqatigiiffiata WHO-p killigititaa kubikmeterimut 100 becquereliusoq qaangerneqarpoq. Taamaammat illup iluata silaannarissarluartarnissaa innersuussutigineqarpoq. Tamatta illuuteqartuusuupput nammineq pigisatsinni soorunalimi neriuppunga amerlasuut nammineerlutik aamma iliuuseqareernikuusimassasut, silaannarissarfinnik assigisaanillu pilersuinikkut. Radonimi aamma isaannarmik takuneqarsinnaanngilaq. Silaannarissartarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Kisianni una radon ila tipeqarnanili, ujoqarnanili pivoq. Kisianni ilisimaarigaanni Narsaq annertuumik tamakkuninnga peqartoq taassuma periarfissaq atorluarnissaa innersuussutigineqarpoq ima illuutilinnut. Illup iluani radonip akua annertuallaarpat puakkut kræfteqalissutaasinnaavoq. Nuummut Maniitsumullu timmisartuussinissaraluit anorersuarnera peqqutaalluni kinguaattooqqapput. Taamaalilluni angalasorpassuit Kangerlussuarmit ippassaq sisamanngornermi ingerlariaqqinneq ajulerput. Kangerlussuarmilu unnuiffiusinnaasut tamarmik ulikkaaqqallutik. Nuummi anorersuarpoq. Tamannalu Air Greenlandimut angalaniartunullu ilungersunartorsiortitsingaatsiarpoq. Timmisartunik Nuummut mittoqaqqusaanngikkallarnera peqqutaalluni ilaasut 228 Kangerlussuarmit ippassaq sisamanngornermi ingerlariaqqinneq ajulerput. Kangerlussuarmi akunittarfinni inissat tamarmik inniminnerneqarsimammata ilaasut taakku ilarpaaluit timersortarfimmi unnuisariaqarsimasut Air Greenland nalunaarpoq. Ullumikkullu killiffik pillugu Inga-Dora G. Markussen ullup qeqqaanerani Radioavisimi apersorneqarnermini ima nassuiaavoq. Tassa killiffik uaniippoq Nuuk Maniitsoq silarlunnera pissutigalugu timmisartuussinerit ingerlanngillat. Timmisartuussinerit illoqarfinni allanut taakku ingerlapput. Tassa sila anorlerpallaarnerat pissuteqarput. Timmisartuut tamaasa timmisinnaasut taakkua timmipput massakkut. Taavalu ataaseq Ilulissaniilluni tassa ingerlarusaarput taakkua sinerissami. Danmarkimiit Nuummut Maniitsumullu ingerlariaqqittussat aamma Københavnimi kinguaattooqqasut Inga-Dora G. Markussenip ullup qeqqanut Radioavisimut oqaatigaa. Tassa pinaveersaartikkumallutigu Kangerlussuarmi inissanik siniffissanik nunguutivillutik nunguutigatta tassa unnuiffissaqannginneq pissutigalugu pitsaanerusikkatsigu Københavnimiiginnarunik. Tassa silassaq aamma isigillutigu amerlanerusunik tassa unnuisoqarsinnaanngilaq. Danmarkimiillu nunatsinnut kinguaattooqasut Air Greenlandimiit kaammattorneqarput namminneq unnuiffissarsiussasut, taamaanngippat Kastrupimi Air Greenland saaffigineqarsinnaasoq ilanngullugu Inga Dora G. Markussenip KNR-imut oqaatigaa. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut nakkutilliisussarsiorneq ajornartorsiutaajunnaartoq Parnaarussiviit Kattuffiat tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup sulisussat 40 procentii 2019-imi amigaatigai. Inissiisarfik ulluinnarni sulisussat isumaginiarlugit ilinniarsimanngitsunik sulisussarsisaariaqartarsimavoq. Pissutsit ullumikkut allaanerussuupput. Atorfinitsitsiniarnermi ajornartorsiuteqarunnaarpoq Nuummilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisut maanna 44-upput, 2019-imi 28-naagaluartut. Tamatumunnga pissutaavoq nakkutilliisut aningaasarsiaasa 2020-mi qaffanneqarsimanerat. Aningaasarsiat qaffanneqarnerat 100 procentimik iluaqutaavoq. Nutaanik pitsaasunillu nakkutilliisoqalerpugut ilinniarsimasullu suleqatigut piginnarlutigit. Sulisut sinniisaat Ikitannguaq Kruse Højbjerg tusagassiutinut nalunaarummi oqarpoq. Nuummi ilinnialerusuttut kollegiani inissaqanngitsut inissaqartikkumallugit inissianik attartornissamut aningaasaliisoqaqqittariaqartoq SIK-p inuusuttaasa siulittaasuat Peter B. Mølgaard isumaqarpoq. Er der nogle praktikmål, som I ikke rigtig Ilinnialerusuttut 37 Nuummi kollegiani allatigullu attartorluni inissaqartinneqannginnerat. Soorunalimi naammaginnarsinnaanngilagut. 2022-mut aningaasaliissutit atorneqareersimanngikkunik inniminnerneqareernikuummata inimik attartoqqinnissamut nutaanik isumaqatigiissusiortoqarsinnaanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmit paasissutissiissutigineqarpoq. Ilinnialerusuttulli inissaqartinniarlugit ininik attartornissamut aningaasaliisoqaqqittariaqartoq SIK-p inuusuttai isumaqarput. Assersuutigiinnarlugu amigaatigisagut maani nunatsinni taakkua aamma inissaqarsinnaaniarnissaannut aaqqissutissanik aamma immikkoortoqarsinnaasariaqarput allanik. Imaanngitsoq tassa taakkua atorpagut taakkua taamaassapput tassa ilaqqineqassagut. Nuummi kollegiassaaleqinerup kingunerisaanik inissaqanngitsunut ininik attartortoqaqqinnissaa aaqqissutissatut Inatsisartuni partiit ilaannit tikkuarneqarnera siulittaasumit tigulluarneqarpoq. Ilaneqassappat tapersersorpagut. Allarpassinnaanngilaat taanna Kalaallit Nunatsinni ilinniarniartut, iligartittaaginnarsinnaanngilagut oqarfik kollegiassaqartinngilatsigit. Inimik qinnuteqartut ilinniakkamik aallartitsereersut atuagarsornermik ilinniariarniartut kollegianik tunniussuinerni siulliunneqartartut ilinniartut ineqarfiisa allattoqarfiannit KAF-imiit nassuiaatigineqarpoq. Sygeplejerskinngorniat eqqarsaatigiinnarlugilluunniit, amigaataatigisut nunatsinni taakkua pingaarutilerujussuaq tiguneqarsinnaanissaa kissaatiginartorujussuugaluarpoq qanorluunniit meeraqaraluarpata meeraqanngikkaluarpataluunniit. Uku kollegiassat Nuummiittut 2023 naajartornerani piareertussatut naatsorsuutaasut tungaanut utaqqiinnarnissaq naammaginanngitsoq Peter B. Mølgaard isumaqarpoq. Neriuppunga siunissaq eqqarsaatigalugu. Aalajangersimasuinnartut taakkua peqartassanngitsoq kisianni saniatigut sillimatinik peqareertassasoq pissutigalugu pisariaqartippaa massakkut ilinniarsimasut amerlanerpaat naammassinissaq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter Olsen KNR-imut ilisimatitsivoq Nuummi kollegiassaaleqineq pillugu aggustip 15-iata kingorna aatsaat oqaaseqarsinnaasalluni. Tamannalu SIK-p inuusuttaanit naammagineqanngilaq. Naammaginnanngilara kisianni takorusukkaluarpara, tusaarusukkaluarpara, ilinniartitaanermut naalakkersuisoq taannaagami aamma qanoq iliuuseqarsinnaasut ilinniartunut arlaannut susoqassaasoq aalajangigassaqartillugu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut nunanit allanit nutaarsiassat, tassa USA-mi pisut saqqummiutissagatsigit. Nittartakkami Infowarsimi isummanik siammarterisartoq Alex Jones Sandy Hookip atuarfiani 2012-imi aallaasersorluni inunnik 26-nik toqutsineq ilumuunnginnerarlugu ukiuni arlalinni isummanik siaruarterisarsimanini pillugu Texasimi eqqartuunneqarnermini pisuutinneqarluni 30 million koruunit missaanik akiligassinneqarpoq. Aningaasat Neil Heisleymut aamma Scarlett Lewisimut tunniunneqassasut eqqartuussinermi aalajangiunneqarpoq. Taakkua Sandy Hookip atuarfiani toqoraanermi ernertik arfinilinnik ukiulik Jesse Lewis annaavaat. Angajoqqaat eqqartuussinermi oqaluttuarput Alex Jonesimut upperinnittuniit ukiuni arlalinni malersorneqartarsimallutik. Toqumillu siorasaarneqartarsimallutik. Angajoqqaanummi malersuisut isumaqarsimapput isiginnaartitsisartuusut annaasaqarsimanngitsullu. Alex Jonesip atuarfimmi toqoraaneq pillugu isummanik siammarterinermini nutaarsiassaqarfiit salluliorsimaneqartarsimavai. Pisorlu isiginnaartitsisartunit piviusuusaartitsilluni USA-mi sakkunik nakkutilliinerup sukannernerulernissaa anguniarlugu suliniuteqartunit aaqqissuussaasimaneqartarsimallugu. Eqqartuussinermili Alex Jonesip nassuerutigaa atuarfimmi toqoraasoqarsimanera ilumoortuusoq oqaatigisarsimasanilu iluarpianngitsuliornerusut. Tassalu ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, tassuugu DMI-p silassamik ilimasaarutaat saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.